iyi mwumvanira ijwi ry'Amerika iravugira Washington DC mu Kinyarwanda no mu Kirundi. Mu Rwanda i Kigali turi kuri FM 104 n'ibice bitatu, naho FM 93 n'ibice bitatu ni Karongi. Mu Burundi ijwi ry'Amerika iravugira ku mirongo migufi kuri metero 19 na metero 22. Naho muri Uganda mutwumvira kuri Voice of Muhabura kuri FM 88 n'ibice 9 Ikisoro. Mwiriwe neza nshuti muduteze amatwi, na Eugenia Mukamuzi basuhuza kandi mbaye ikaze kuri radio yanyu mu makuru yacu yo kuri uyu mugoroba. Mu Rwanda uyu munsi ni uwa nyuma wo gusura umutungo w'umuryango wa nyakwigendera Asina Paul Rwigara, biteganijwe ko uzatezwa cyamunara kuri uyu wa gatanu. Ntabwo cyamunara biteganyijwe, cyamunara igira periode, nuvuga ngo igomba gutangira kuri 19 igasoza kuri 26. Reka mbisubiremo, amakuru ukeneye urebe itangazo nasohoye irimo amakuru ahagije ageni. Uyu ni umunyamategeko Vedaste Habimana, ari nawe umuhesha w'inkiko. Perezida Emmanuel Macron w'Ubufaransa yatangaje ko gahunda y'Ubwongereza yo kohereza abimukira mu Rwanda nta kamaro ifite kandi ifatwa nk'urwenya. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Anthony Blinken yongeye gushimangira akamaro k'imikoranire hagati y'igihugu cye n'Ubushinwa. Muri Nigeria abagororwa barenze 100 batorotse gereza hirahitwa Suleja hafi y'umurwa mukuru Abuja. Izi nkuru tubabwiye muri make hamwe n'izindi twabateguriye turazibagezaho mu kanya gato, mugume hafi. Duhere ku makuru avugwa hirya no hino ku isi. Nk'uko nari mbibabwiye mu ncamake, Perezida Emmanuel Macron w'Ubufaransa uyu munsi kuwa kane yatangaje ko gahunda y'Ubwongereza yo kohereza abimukira mu Rwanda nta kamaro ifite kandi ko ifatwa nk'urwenya. Ni inkuru mugezwaho na Tim Ishimwe. Uretse ibyo, Macron kandi yagize ati: Je ne crois pas non plus au modèle qu'on nous propose aujourd'hui. Ntabwo nizera imiterere yo gushaka igihugu cya gatatu ku mugabane wa Afurika cyangwa ahandi hose ku isi twohereza abantu bagera ku butaka bwacu ku buryo budakurikije amategeko batavuye muri ibyo bihugu. Yongeyeho ko ibi ari nko gukora politiki idafite ireme igamije gusa kwangiza indangagaciro zabo. Emmanuel Macron yavugiye amagambo yumvikana nk'akomeye muri kaminuza ya Sorbonne iri i Paris mu Bufaransa, aho yashimangiye ko ibi ari ibintu bikomeye kuri ejo hazaza h'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi. Kuri uyu wa kabiri, abadepite bo mu nteko yo mu Bwongereza batoye itegeko riteganya ko abasaba ubuhungiro badafite ibyangombwa bohereza mu Rwanda aho bazabusabira. Iri tegeko ni ingenzi cyane kuri Minisitiri w'Intebe w'Ubwongereza Rishi Sunak wifuza ko ibyo kohereza abimukira mu Rwanda byagerwaho mbere y'amatora yimirije mu mezi ari imbere. Ubwongereza bwishyura Ubufaransa amafaranga afasha gucunga umutekano wo ku nyanja hagamijwe gukumira ingendo z'ubwato buto bushyira abimukira mu kaga mu gihe bukoze impanuka. Kuri wa kabiri, abantu 5 barimo n'umwana umwe bapfuye bagerageza kwambuka berekeza mu Bwongereza. Nubwo Perezida Emmanuel Macron yumvikanye anenga uyu mugambi w'Ubwongereza, ntiyabuze gushimira iki gihugu ku bufatanye bafitanye mu bya gisirikare nk'igihugu bahurira mu muryango w'ubufatanye no gutabarana wa OTAN. Macron yarangije avuga ko Ubwongereza ari inshuti y'ibanze y'Ubufaransa kandi amasezerano y'ibihugu byombi ashingiye ku nkingi zikomeye. Muri Nigeria abagororwa barenga 100 batorotse gereza hirahitwa Suleja hafi y'umurwa mukuru Abuja. Byari nyuma y'imvura nyinshi yaguye mu ijoro ry'ejo kuwa gatatu yasambuye bimwe mu bice byayo. Fidel Niyongabo arakomeza. Muri iki gihe abacunga iryo bohero bariko barahiga abo banyororo batorotse, bamaze gufata 10 muri bo bafashijwe n'izindi nzego zijejwe umutekano. Umuvugizi w'iryo bohero Adamu Duza yatangaje ko bariko barahiga abasigaye. Yahumurije abanyagihugu ko igipolisi kiriko kirakora ibishobotse byose kugira ibintu bisubire mu buryo. Asavye abanyagihugu kurikanura bagahama kuri inzego zijejwe umutekano zibegereye ku kintu cyose babona ko gishobora guhungabanya umutekano. Nta birengaho umuvugizi w'ibohero abanyororo batorotse bavuyemwo Adam Duza yashikirije kubijanye n'amazina yabo banyororo canke imigwi y'inkozi z'ikibi boba barimwo. Yamara bahoze ari abanywanyi b'umugwi intagondwa z'abayisilamu Boko Haram bapfungiwe mw'ibohero rya Suleja. Gutoroka amabohero ni kibazo cereke umutekano gikomeye cyane muri Nigeria. Amabohero yaruzuranye ata buryo bukwiye afise kandi ingingo zereke umutekano wayo ntizishemeye.
abanyororo ibihumbi n'ibihumbi baratorotse amabohero mu myaka ya vuba bivuye ku mutekano muke muri amwe muri yo hamwe no ku bitero vy'abagwanyi b'abayisilamu. Mu mwaka w'ibihumbi 2022 leta ya Kiislamu yarakoze igitero mw'ibohero ryari ricunzwe cane ku mugwa mukuru wa Nigeria Abuja. Abanyororo bagera ku majana 4 baratorotse. Amakuru yo hirya no hino ku isi harakomeje. Kenya ikomeje guhangana n'imyuzure n'ingaruka zayo. Abaturage n'abakorerabushake bari mu bikorwa byo gushakisha abantu bashobora kuba baratwawe n'amazi baburiwe irengero. Inkuru mugezwaho na Tim Ishimwe. Mu bice byose by'umurwa mukuru Nairobi uhageze ubona ingaruka zikomeye z'imyuzure, kugeza ubu imaze guhitana abantu 45. Kugeza ubu ibikorwa byo gushaka abahitanywe n'amazi menshi cyatewe n'imvura idasanzwe birakomeje. Umugabo witwa Collins Obondo w'imyaka 38 yari mu bitabiriye gushakisha ababa barahitanywe n'imyuzure, ari nako agerageza kugira utuntu duke aramura mu nzu avuga ko yigeze kuba iya nyina umubyara. Obondo yabwiye ibiro ntaramakuru by'Abongereza Reuters ko aho bari mu bikorwa byo gushaka abantu bahitanywe n'imyuzure ariho yabonye abantu 5 bapfuye bo mu muryango we barimo na mama we. Kuri uyu wa kane Perezida William Ruto yasabye inzego zitandukanye zirimo na za ministeri gufata ingamba zikomeye kandi zihuse zo guhangana n'iki kibazo. Kubarokotse ibi biza nka Obondo ku rundi ruhande bo batangiye icyunamo ku bantu batakaje. Peter Jwang, umuyobozi wo mu karere kamwe mu twagizeho ingaruka zikomeye, yatangaje ko iyi mvura igenda igabanuka buhoro buhoro. Uko imvura igenda igabanuka buhoro buhoro ariko bitanga icyizere cy'uko hari n'indi mibiri y'abahitanywe n'ibiza izagenda iboneka. Yasobanuye kandi ko ejo kuwa gatatu bitabashobokeye kugera aho batekereza ko hari abantu bahaguye kubera imyuzure. Radio Ijwi ry'Amerika, umwe mu bategetsi bakuru inaha muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yatangaje ko ubutegetsi bwa gisirikare muri Nigeri bwasabye ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuva muri icyo gihugu kubera kutumvikana. Inkuru mugezwaho na Geoffrey Mutagoma. Umwe mu bategetsi bakuru muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yatangaje ko ubutegetsi bwa gisirikare muri Niger bwasabye ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuva muri icyo gihugu kubera kutumvikana. Yavuze ko ingingo batumvikanyeho ari ibyerekeye uburyo Niger yashyiraho inzibacyuho itegura ubutegetsi bushingiye kuri demokarasi. Leta Zunze Ubumwe za Amerika yavuze ko ibiganiro bitegura ikurwa ry'ingabo zayo muri Niger byatangiye. Umubano hagati y'ibihugu byombi wari umeze neza, bifatanya kurwanya abarwanyi ba Kiislamu. Byatangiye guhinduka umwaka ushize nyuma y'ihirikwa ry'ubutegetsi. Itangazo ryasohowe na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Amerika ejo kuwa gatatu ryavuze ko abakozi bakuru muri Leta ya Amerika bahura n'abagize Leta ya Niger kuri uyu wa kane i Niamey kuganira uburyo ingabo za Amerika ziri buve muri icyo gihugu. Minisitiri wungirije Kambo azagira uruzinduko muri Niger mu minsi mike iri imbere kuganira ku bufatanye bw'ibihugu byombi nk'uko byemezwa na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Amerika. Abasirikare bafashe ubutegetsi muri Niger mu ikubitiro bari basezeranije abaturage ko bazaba basubijeho ubutegetsi bwa gisivile mu gihe cy'imyaka 3. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Anthony Blinken yagarutse ku kamaro k'imikoranire hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubushinwa mu biganiro bya mbere byo ku rwego rw'igihugu yagiranye n'abategetsi b'Ubushinwa mu mujyi wa Shanghai, aho nyine mu gihugu cy'Ubushinwa. Fidel Niyongabo abahinkuru. Mu gitondo cyo kuri uyu wa kane Anthony Blinken yagiranye ibiganiro n'umunyamabanga w'umugambwe wa gikomunista w'Ubushinwa mu karere ka Shanghai, Chen Jining. Anthony Blinken yagize ati, "We have an obligation for our people dutegerezwa kubyifatamwo gishinga ntahe ku bijyanye n'imigenderanire hagati y'Ubushinwa ku neza y'abanyagihugu bacu n'amakungu, ibintu tudategerezwa gufata minenegwe na gato. Nibaza ko ari inzira Perezida Joe Biden na Perezida Xi Jinping bafashe, inzira yo kubandanya kuvugana, gukomeza ibiganiro no kuvugana ku bibazo tudahurije ko. Mwakoze kutwakira uyu munsi, nditeguriye ibiganiro vyiza." Bitegekanijwe ko Anthony Blinken abonana na Perezida w'Ubushinwa Xi Jinping ku mugwa mukuru Beijing ku mutaga w'ejo kuwa gatanu. Ubushikiranganji bujejwe imigenderanire bwa Amerika bwatangaje ko Blinken azoha ikiganiro abamenyesha makuru i Beijing imbere y'uko atahuka i Washington. Ayo yaramwe mu makuru havugwa hirya no hino ku isi. Barakoze bagenzi bacu Fidel Niyongabo, Tim Ishimwe na Geoffrey Mutagoma bayatugejejeho. Radio Ijwi ry'Amerika iravugira i Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Turi no kuri internet kuri wa3.radio.voa.com, kuri YouTube na Facebook adresse ni VOA Radio yacu.
amakuru n'ibiganiro by'ijwi ry'Amerika tugiye kubikomereza mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Turahera mu Rwanda. Uyu munsi n'uwa nyuma wo gusura umutungo w'umuryango wa nyakwigendera Assinapol Paul Rwigara uzatezwa mu cyamunara kuri uyu wa gatanu. Ijwi ry'Amerika yamenye amakuru avuga ko nta muntu urabasha gusura ahaherereye uwo mutungo uzatezwa cyamunara. Eric Bagirubusa hamaze iminsi akurikirana iby'iki kibazo, abaha inkuru irambuye. Ushingiye ku biri mu itangazo ry'umuhesha w'inkiko, umunyamategeko Vedaste Habimana rihamagarira ababishoboye kugura kuri make umutungo kwa nyakwigendera Assinapol Paul Rwigara, rigaragaza ko gusura aho uwo mutungo uherereye byagomba gutangirana na tariki ya 22 bikarangirana na 25 z'ukwezi kwa 4 2024. Ijwi ry'Amerika yamenye amakuru avuga ko nta muntu n'umwe wigeze asura umutungo uherereye mu kagari ka Kiyovu i Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Mu nshuro 5 ijwi ry'Amerika imaze igenda ahaherereye umutungo ku masaha atandukanye, ntiturabona abantu bawusura bashaka kuwugura mu cyamunara. Ahagana mu masaha 6 zibura iminota mike mu gitondo cyo kuri uyu wa kane, ijwi ry'Amerika ryerekeje mu Kiyovu ahabarizwa umutungo ugomba kugurishwa mu cyamunara. Yabashije kubona umwe mu bakozi bo mu rugo bo kwa nyakwigendera Assinapol Paul Rwigara, yadutangarije ko ari we hubika imfunguzo zifungura aho abagomba gusura umutungo banyura. Yaduhamirije ko kuva yamenya amakuru ko umutungo ugiye kugurishwa muri cyamunara nta muntu urabasha kuwusura. Uwo mukozi wo mu rugo kwa Rwigara wari ufite akajerekani k'amata yarakuye mu gipangu agashyiriye abandi bantu mu Kiyovu, yatubwiye ko mu gitondo cyo kuri uyu wa kane hari abantu 3 barimo Abahinde 2 n'Umunyarwanda bari baje gusura ahaherereye umutungo. Yatubwiye ko bamusabye kubakingurira ngo basure ahari umutungo, arabangira kuko nta burenganzira yari yahawe n'umuhesha w'inkiko ndetse na ba nyiri umutungo. Biracyateje urujijo rushingiye ku kumenya niba iyi cyamunara ishobora kuzaba nk'uko bigaragara mu itangazo ry'umuhesha w'inkiko. Ijwi ry'Amerika ku murongo wa telefone ngendanwa ryongeye guhamagara umunyamategeko Vedaste Habimana rigamije kumenya niba cyamunara ku mitungo yo kwa Rwigara izaba kuri uyu wa gatanu nk'uko yabitangaje. Cyamunara igira periode, nuvuga ngo igomba gutangira kuri 19 igasoza kuri 26. Warabibonye kandi mu itangazo. Abantu bari kuyisura se bimeze bite? Bigoze kusetsa koko. Ayo makuru rwose nakubwiye ngo ibyo mvuga kuri cyamunara n'ibiri mu itangazo nta kindi kirengaho. Ubwo rero twari twagiyeho abantu batubwira ko nta muntu urahasura, tukibaza cyamunara izabe ejo. Ntabwo mbizi rwose. Kandi ari wowe umuhesha w'inkiko uhagarariye cyamunara? Nakubwiye ngo amakuru ushaka uyarebe mu itangazo nasohoye rirasobanutse. Bivuze rero ngo izaba byanze bikunze. Reka mbisubiremo. Amakuru ukeneye urebe itangazo nasohoye ririmo amakuru ahagije, nta kindi. Ijwi ry'Amerika ntiryabashije kubona bo mu muryango wo kwa Rwigara ngo tumenye uko iby'iwabo byifashe. Umunyamategeko ubunganira Gatera Gashabana nawe ntitwabashije kuvugana nawe ku murongo wa telefone, ariko twamenye amakuru ko yatanze ikirego mu rukiko rw'ubucuruzi gihagarikisha cyamunara. Nk'uko biboneka mu itangazo ry'umunyamategeko Habimana, umutungo ugiye kugurishwa kuri uyu wa gatanu wubatse ku buso bwa metero kare 1867. Byibura ugomba kuwegukana asabwa kwishyura akayabo ka $1,478,078 z'amafaranga y'amanyarwanda. Intandaro ya byose ni miliyoni zisaga 349. Banki y'ubucuruzi yakoje banki ivuga ko uruganda rw'itabi PTC rwa Rwigara rugibereyemo. Umuryango wa Rwigara wo urawuhakana. Iyi cyamunara igiye kuba ku nshuro ya 2 kuko bwa mbere umuryango wo kwa Rwigara wasabye kuyitesha agaciro, ariko inkiko zanga ikirego zakiriye. Abo kwa nyakwigendera Rwigara mu manza zabanje bavuga ko mu 2017 urukiko rukuru rw'ubucuruzi rwanzuye ko imitungo 4 irimo n'ugiye gutezwa mu cyamunara itagomba kugurishwa. Umunyamategeko nyakwigendera Janvier Rwagatare wunganiraga umuryango wa Rwigara mu 2021 mbere y'uko apfa yavugaga ko koje banki yandikiye urukiko igaragaza ko nta wundi mwenda abo kwa Rwigara bayibereyemo kandi ko nta yindi banditse ivuguruza iyo ya mbere. Ibyo ariko umucamanza yabiteye utwatsi avuga ko ikirego cyo kwa Rwigara cyatanzwe mu buryo bunyuranije n'amategeko. Ibi byateye abo kwa Rwigara gutanga ikirego cy'ubujurire bagambiriye kurengera imitungo yabo. Mu 2023 ibi nabyo byabaye impfabusa kuko mu gihe bagombaga kuburana umunyamategeko wabo yari yaritabye Imana.
umucamanza yasibye urubanza mu bitabo by'inkiko avuga ko Adeline Rwigara atagaragaza undi wahagarara uruganda PTC Limited kuko yaba we n'abana yabyaranye na Rwigara bataba baburanye mu rubanza kandi uruganda rwo rwatanze ikirego. Assinapol Rwigara yatabarutse mu 2015 mu bihe yarahanganyemo n'ubutegetsi bw'u Rwanda mu manza z'imitungo ye. Umuryango ukavuga ko aribwo bwamwivuganye mu gihe bwo buvuga ko yazizwe impanuka zo mu muhanda bidateye kabiri. Mu 2016 hoteli ye yo mu Kiyovu ubutegetsi bwayihiritse buvuga ko yubatswe binyuranije n'amategeko kandi ko itari ikomeye yashoboraga guteza impanuka. Mu 2018 uruganda rw'itabi rwa Rwigara n'ibirugize byose byatejwe mu cyamunara. Ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro mu Rwanda kikavuga ko hari akayabo k'imisoro kabarirwa muri miliyari 6 banyereje. Icyo gihe imfura y'umuryango Diane Shima Rwigara ari kumwe na nyina umubyara bari bafunzwe ku byaha baje kugirwa habere. Umuryango wa nyakwigendera uvuga ko byose bishingiye ku nyungu za politiki kandi ko ubutegetsi bugambiriye kuwukenesha. Hatagize igihinduka cyamunara abakuru uyu wa gatanu mu buryo bw'ikoranabuhanga. Cyamunara yaherukaga kuba muri ubu buryo bw'ikoranabuhanga niyo ku nyubako KBC y'umunyemari Charles Mporanyi yagurishijwe miliyoni zisaga 16 z'amadolari mu mwaka wa 2022, ni ukuvuga barirwa muri miliyari 20 z'amafaranga y'amanyarwanda y'ubu. Bagira usajwi rya Amerika i Kigali. U Rwanda rwizihije umunsi mpuzamahanga wo kurwanya malariya wahuriranye n'inama nyafurika ya 8 kuri malariya irimo kubera mu Rwanda. Iyi nama yitabiriwe ahanini n'intumwa zo mu bihugu bya Afurika, yatangiye ku cyumweru gishize, izasoza imirimo yayo kuri uyu wa gatanu. Asumuta Kaboyi arakomeza. Abitabiriye inama mpuzamahanga bagaragaje ko kugira ngo umugabane wa Afurika ushobore kurandura malariya bisaba ubufatanye bw'inzego no gushyira mu bikorwa ingamba zitanga umusaruro kuyirwanya. Muri zo harimo ko inkingo za malariya zagezwa hirya no hino mu bihugu bya Afurika bikigaragaramo iyi ndwara. Mu kiganiro cyihariye Dr Mabure Mbituyumuremyi uyobora ishami rishinzwe kurwanya malariya mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC yahaye ijwi rya Amerika, yavuze ko mu barwayi ba malariya b'isi yose abagera kuri 94% baboneka muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara u Rwanda rubarizwamo. Dr Mbituyumuremyi avuga ko nubwo u Rwanda ruri mu bihugu byibasirwa na malariya, ingamba zo gutanga inzitiramubu ziteye umuti, gutera imiti mu mazu y'abaturage ndetse no kwifashisha abajyanama b'ubuzima mu kuyivura byayigabanije cyane. Tubona ko mu myaka 5-6 gutyo twagize malariya nyinshi muri 2016 2017, aho habonetse abarwaye malariya bageze hafi kuri miliyoni 4,800 mu gihugu hose. Abo rero bari benshi cyane, ariko dushyiraho ingamba zihariye, harimo gutanga inzitiramibu zikoranye umuti, harimo gutera imiti yica imibu imbere mu mazu, harimo no kuvura ku bajyanama b'ubuzima, by'umwihariko tuvura abana n'abakuru hakiri kare mu midugudu. Ibyo rero byatanze umusaruro navuga ko ushimishije, ko byatumye malariya igabanukaho hafi 90%. Riba ritangazwa na Minisiteri y'Ubuzima igaragaza ko mu myaka 5 ishize abarwaraga malariya bari bageze kuri miliyoni 5. Kuri ubu abarwayi bageze ku 600 nibo babonetse umwaka ushize, bavuye kuri miliyoni 5 bariho mu myaka 5 ishize. Ahanini abajyanama b'ubuzima babasanga mu midugudu yabo bakabavurirayo nibo batumye iyi mibare ihinduka. Minisiteri y'Ubuzima ivuga ko n'impfu zituruka kuri malariya zagabanutse. Mu myaka 5 ishize abantu 600 nibo bahitanwe na malariya buri mwaka, none umwaka ushize abagera kuri 51 gusa nibo yishe. Nanyarukiye mu murenge wa Nyarugunga mu karere ka Kicukiro, aho abajyanama b'ubuzima bavurira abantu mu ngo zabo. Nasanzwe umwe muri bo Ntirenganya Emmanuel ari kumwe n'umurwayi. Nabayije nakurura cyane, none ejo numva umuriro wabaye mwinshi cyane, ubwo ndataha tondo ndara ndi gukurura burake, ariko ngumva ko ndi guhinda n'umuriro. Umaze gusuzuma Manuel, umurwayi wawe bigenze bite, bimeze bite? Maze kumusuzuma malariya, maze kubona ibipimo nakoresheje, igikoresho cyanjye kiranyereka ko yabaye positif, kigaragaje yuko arwaye malariya. Ubu ngiye kumuha umuti, uwa mbere arawunywera hano, ubundi muhe gahunda y'uko agomba kujya kurikiza uko agomba kuyinywa mu minsi 3. Kuvura malariya mu midugudu byafashije abaganga bo mu bigo nderabuzima kugabanya umubare w'ababagana, bityo bakabasha kwita ku zindi ndwara. Ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC
kivuga ko abajyanama b'ubuzima barenga gato 58,000 mu gihugu hose. Muganga Habiyaremye Willy Brond ayobora ikigo nderabuzima cya Nyarugunga mu mujyi wa Kigali. Mbere abajyanama b'ubuzima bataratangira gahunda zo kuvura malaria ku rwego rw'umudugudu, twashoboraga nko ku kigo nderabuzima kuba twakwakira nk'urugero nka 20 cyangwa se 15 za malaria ku munsi. Abo bantu bari benshi kubera ko si twe twenyine tuba tuvura, hari n'amavuriro yigenga, hari n'abandi bagiye kwivuza ahandi hatandukanye. Ariko ubu aho abajyanama b'ubuzima bariye guhugurwa bakabona n'imiti, hari igihe haca n'icyumweru tutarabona umuntu wa malaria, cyangwa se tukaba twabona nka 2 cyangwa 3 mu cyumweru. Dr Mable Mbituyumuremyi uyobora ishami rishinzwe kurwanya malaria mu Rwanda yagaragaje ko icyizere cyo kubona inkingo za malaria kikiri kure ku gihugu nk'u Rwanda. Haracyariho imbogamizi, aho ubona nyine inkingo kuboneka ziracyari nkeya, hari zigifite ubushobozi buke bwo kurinda abantu. U Rwanda kugeza ubu ntabwo, ukurikije ibigenderwaho, ntabwo twavuga ko riri ku rutonde rwagomba kuzihabwa, kuko urebye turi mu bihugu bike byagabanije malaria, tukaba turi kugana ku ntego umuryango wita ku buzima OMS washyizeho mu ntego zazo kugeza muri 2030. Ubwo rero tugendeye ku mibare y'abana bahitanwa na malaria mu Rwanda munsi y'imyaka 5, dusanga ari bakeya. Umwaka ushize dufite imibare igaragaza ko mu Rwanda bahitanwe na malaria ni abaturage 51. Ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC kigaragaza ko malaria y'igikatu ariyo yica abantu. Raporo y'ishami rya Loni ryita ku buzima OMS kuri malaria y'umwaka wa 2023 ishyira u Rwanda mu bihugu bihagaze neza mu kurwanya malaria, ndetse ko rwiteguye kuyigabanya ku kigero cya 55% mu mwaka wa 2025. Kuri OMS ibyo bizagerwaho binyuze mu gutanga inzitiramubu ku baturage 85% by'abafite ibyago byo kurwara malaria kurusha abandi, mu rwego rwo kubafasha guhangana nayo. Asumta Kaboyi, Ijwi ry'Amerika, i Kigali. Ijwi ry'Amerika, uruwa mbere, uri igitego. Tuve gato ku mugabane wa Afurika, inaha muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, urukiko rw'ikirenga rurimo kuburanisha ikirego cy'uwahoze ari umukuru w'igihugu Donald Trump, rusaba kwemeza ko afite ubudahangarwa mu rwego rw'imanza mpanabyaha. Biraturuka ku manza zimutegereje ku byaha byo gushaka guhindura ibyavuye mu matora yo mu mwaka wa 2020. Thomas Kamirindi. Urukiko rwabanje kumva avoka wa Donald Trump. Mu ijambo ry'iriburiro yabanje kurubwira ko perezida w'igihugu adafite ubudahangarwa ku mategeko mpanabyaha, hatabaho ubutegetsi bwa perezida tuzi muri iki gihe. Ati mu myaka 234 mu mateka ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nta mukuru w'igihugu n'umwe wigeze akurikiranwa mu mategeko mpanabyaha kubera ibyo yakoze n'ibyemezo yafashe akiri ku butegetsi. Perezida aramutse aburanishijwe agatsindwa agafungwa, nta wundi mukuru w'igihugu wazongera gukora akazi ke uko bikwiye kubera ubwo bwoba ko bishobora kumukoraho. Kuri we perezida ntashobora gukurikiranwa mu nkiko mpanabyaha atabanje gukurwa ku butegetsi n'inteko ishinga amategeko. Abacamanza bose uko ari 9 bamubajije ibibazo byo gusobanuza ikirego cy'uwo ahagarariye Trump. Umwe yamubajije ati perezida aramutse ategetse igisirikare gukora kudeta ntiyakurikiranwa mu mategeko. Avoka wa Trump yasubiyemo ko bidashoboka igihe cyose akiri ku butegetsi. Ati byasaba ko inteko y'abadepite b'inteko ishinga amategeko babanza kumurega muri Sena, ibyo bita impeachment, noneho Sena nayo ikamucira urubanza, yatsindwa akava ku butegetsi, nyuma niho ashobora gukurikiranwa mu mategeko mpanabyaha. Nyuma yaho abacamanza bumvise kandi babaza ibisobanuro avoka uhagarariye ubushinjacyaha bwo ku rwego rw'igihugu. We yababwiye ko nta na rimwe urukiko rw'ikirenga rwigeze rwemera ubudahangarwa nk'ubwo Trump asaba. Yarusabye rero gutera utwatsi ikirego cya Trump. Perezida w'urukiko John Roberts yamugaragarije ko ibi ubushinjacyaha busaba bishobora kugusha ko bwazagera aho bukoresha igitugu ku baperezida. Umushinjacyaha yashubije ko bariyeri ari amategeko gusa. Undi mucamanza yamubajije impamvu nta muntu n'umwe wabaye perezida w'igihugu wigeze aburanishwa mu nkiko mpanabyaha. Yashubije ati nuko kugeza ubu nta urakora ibyaha biteganyijwe mu mategeko mpanabyaha. Iki kirego gikomoka ku cy'umushinjacyaha wihariye Jack Smith
uvuga ko Trump yacuze umugambi wo kuvuguruza ibyavuye mu matora y'umukuru w'igihugu yo mu 2020 kandi arema igico cyo kwemeza rubanda ko yibwa amajwi ahubwo ko ari we wayatsinze. Umushinjacyaha wihariye Smith amaze gutanga ikirego cye mu rukiko rwo ku rwego rw'igihugu rw'ifasi ya Washington DC, Trump yarusabye kugitera umugeri arubwira ko afite ubudahangarwa. Urukiko rwanzuye mu kwezi kwa 10 gushize ruvuga ko ntabwo afite. Yagiye hejuru mu rukiko rw'ubujurire rwo ku rwego rw'igihugu narwo rw'ifasi ya Washington DC, naho yaratsinzwe mu kwezi kwa 2 gushize. Nibwo rero yisunze urukiko rw'ikirenga. Mu bahanga mu by'amategeko ntawe uzi igihe urukiko rw'ikirenga ruzatangariza icyemezo cyarwo, gusa bemeza ko ubusanzwe bifata amezi. Ni ubwa mbere mu mateka ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika bene iki kibazo cyo kumenya niba umukuru w'igihugu afite ubudahangarwa mu mategeko mpanabyaha kigiye mu nkiko. Byatumye urubanza rw'umushinjacyaha wihariye Smith ruhagarara kugera igihe urukiko rw'ikirenga ruzatangariza icyemezo cyarwo. Kuri uyu wa kane, Trump yari yifuje kuba ari muri iri buranisha ryo mu rukiko rw'ikirenga. Gusa umucamanza wo ku rwego rwa leta ya New York uyoboye urubanza rwe yaramwangiye. Uyu munsi uru rubanza narwo rwakomeje. Trump arukurikiranywemo icyaha cy'uburiganya mu bitabo by'ibaruramari mu bucuruzi bwe agamije kuyobya amatora y'umukuru w'igihugu yo mu 2016. Ikindi cyaha akurikiranwemo aho i New York mu burasirazuba bw'igihugu nicyo guhishira iki cyaha cya mbere. Dusubire ku mugabane wa Afurika, mu ntara ya Rumonge mu Burundi, abantu bagera ku 300 bavanywe mu byabo kubera inkangu zatwaye amazu yabo. Bakomoka ku musozi wa Gabaniro, ni muri komine ya Muhuta. Babayeho mu buzima bubi. Inkuru Ijwi ry'Amerika yabateguriye hifashishije inshuti zayo mu Burundi, murayigezwaho na Desire Hatungimana hari Kigali mu Rwanda. Aha ni ku mashuri y'imyuga yo muri zone ya Gitaza ahegereranijwe abanyagihugu bahindimukiwe ko n'imisozi yo ku mutumba wa Gabaniro wo muri iyo zone ya Gitaza. Ni ku birometero 50 vyaho uwo mutumba wahuye n'ivyaguri kwibarabara rya Bujumbura Rumonge rizwi nka RN3. Muri abo bahuye n'ikiza harimo n'abagendana ubumuga butandukanye. Isoko ryacu igihe ryajayo kuri uwa kabiri ryasanze bagandagaje hanze, bamwe bifumbereje, abandi baryamye mu masomero y'amashuri ku birago bishashe hasi ku isima. Abakenyezi bamwe bamwe bariko barateka, abandi barira kubera agahinda k'ubuzima babayemwo. Bagenda gusa uravye ibimuga dufise raba n'imisozi ko ntihirahinduka nimureba n'ukuri ikintu mwodufasha. Twari dufise amazu tubako ku mutumba wa Gabaniro, ubu yaratwawe, abana bari mw'ibarabara, imiryango ntawe dufise tuyishira. Ukuri turatakamba nk'abene gihugu, turaboroga nk'abene gihugu, leta nitugarukire iturose ahantu dushobora kuba. Abasaza bavuga ko ari ingorane zikomeye kuri bo kuba mu buzima bwo kuryama hasi canke bwo kubura ico bafungura. Niziyo Ruva Juvan, n'umwe mu bagendana ubumuga bwo kutabona, yaje ava mu gacimbira Imparo. Ubu ndafunze umwaka n'inusu ntabona, nashitse mbanzanye ku kuboko baza bakwega nk'intama kuduha nk'ako kanosi natwe tugafata n'abamwe basuzara ku maboko kugira ngo baze kudusumira. Wundi mu gubangamiwe no kuba muri ubwo buhungiro n'abana bakiri bato bakinira ku nkengera y'ikiyaga Tanganyika, maze bigatera umutima uhagaze abavyeyi kuko bashobora gusomanura canke bakaribwa n'ingona. Hambavu yo kubura imfungurwa, nta misegetera bafise kwifuka igihe baryamye, bagashobora kubangamirwa n'indwara ya malaria. Ernest Barantangaje n'umugabo w'abana 6 agira ati: ubu abana bamwe ndabarungitse mwa muganga je niyo mvuye aha hantu mu minsi mikeya bivanye n'uburyo hubatswe n'ukuntu hameze. Abakize ivyo biza kuri uwo mutumba turahitanwa n'ibindi biza vy'ingwara zitandukanye. Tutagira imisegetera, murabona ko ari n'impande y'ikiyaya, ari impande ya Tanganyika, byose murumva n'urupfu gusa, naho twahunze naho turoye. Tukaba twosaba nk'uko mutubonye mutuvugire muri leta bagira ico badufashize. Kuri uwa kabiri ishirahamwe ritabara imbabare Croix Rouge yari ryabashiriye amazi mu modokari, ariko abasanzwe barongoye abahuye n'ivyago bavuga ko atani ca gatatu cabo cayaronse kuko
radiyo ijwi ry'amerika mutababarire iyo nkuru ntitubashe kuyibagezaho ku buryo burambuye, ariko mwajya ku mbuga zacu mu nkoranyambaga. Aha rero akaba ariho dusoreje ibiganiro byacu, tubashimira cyane kuba mwaduteze amatwi. Mwari kumwe na Eugenia Mukankusi na Nadia Taha na Justin Twets muri ku buhanga bw'ibyuma.